Ndiyakwazi nakanene. Mna? Hayi. Akukho mntu ndaziyo. Xebe umXhosa uyandazi. Oh, umXhosa ladyakalatshe wagqibela ngopewulu zapha. Kodwa ke umXhosana wathi kum, ndiba uza kwamarhadebe xa ndifuna ukusela nabantu ababhadlileyo. Ufuna ukuthetha uze womamathe? Oh noko, khawundincede. Oh, mhlawumbi ndingakunceda ngeglasi yamanzi. Hayi. Ibhotile qha yebhiya ndiyabulela. Imali phambili kubantu abaqala ukuzapha. Ukhangele bongathi khona into emtyayo. Uzawuhlutshwa yintoni nemali eninzi kangaka nje? Uyazi intoni ungasambona umXhosa? Andihluphi nohlupha kaloku. Usemjiva iminyaka emihlanu. Intoni? Bakufunela ntoni? Andifuni ngamapolisa. Kukho amadoda amabini bezokufuna apha. Andifuna kufika ulapha. UmXhosa umazelapha? Sadibana apha ekuhamba-hambe. Ewe, nadibana kwezomthambo eSin City. Andifuna mawundifake enkathazo, ndifuna uphuma uhambe apha endlini nam. Kodwa umXhosana ndimazi phambi kokuba... Ndifuna mawuphuma uhambe, mathaka apha endlini nam. Phuma uhambe yena, phuma. Phuma. Hamba. UmXhosana wathi uyamnceda umntu osengxakini. Uyazi abanye abantu abasiyontanga yokuncedwa. Ubuxoki bona asiyokuyongxaki yakamXhosana kuphela. Kodwa ke akuyazi ingxaki yam. Kukuba Xolo mntakababa, kwenzakala ngo? hayi noko. Kukufa kwam ukuwa kwezi sibhini zonke zolela. Pots! Fethu. Pots, Dad! Ingaba ndiyaphupha bafundi. Bafondini, ndikhumbule iimpilo zethu zakudala. Yimani wasingena apha endlini. Hey, kwangumfundisi kananjalo. Hey, ngubani besazi ukuba uPotjaca angaba ngumfundisi? Mambini, le ndoda yayisela ukugqitha amadoda amabili. Uthina apha kum. Kuhle kuba umamfundisi angeke aza kuva uthetha oluhlobo. Hayi suka, yayinguqabani etshwaleni. Kwakungekho mntu omelana naye. Uyazi, wayedla ngondigodusa izihlandlo ezininzi. Wamoshwa ngulalo gqwashu umamgcini. Nangoku kufuneka ube nesona sibindi xa kufuneka ekugodusile. Andazi uba wahliswa yintoni na kuloo nto. Kakade waphelela phi? Ndatshata naye ke Fethu Makhalima, nantso into sayenzayo. Ufuna ukuthini? Yaye ke bhuti, ndisamile kwelaa lizwi ndandilibekile lokokuba andifuni wena naye niphinde nidibane kwakhona. Tsho, uyabona, qho xa ndikubona solo kusiwa. Khawuthoba izibilini mamgcini. Ndithoba izibilini? Ndizithobele ntoni? Qho xa uzimisela ukuyeka ukusela utywala kuthi gqile inkothovu ikubuyisela emva kwakhona ikufakela umoya ezikhova. Kwakudala ngoko. Akudalanga kakhulu. Ufuna ntoni wena ngoku? Bendingena apha kummelwane wenu ndiyofuna okwento eselayo. Bewu, laa mfazi wandigqotha njengenja. Tsho, uyazikhetha kaloku yena iicustomer zakhe. Mamgcina. Yaye kweli ityeli ndivumelana naye kakuhle. Phofu ubekwa yintoni wena ngesiquphe kangaka endlini? Kukhona abantu endifuna ukubazimela okwethutyana nje. Lilonke ufunwa ngamapolisa yi? Mamgcina, mamela torho. Uyabona uFethu ufuna nje indawo uhlala iintsuku ezimbalwa. Yaye kungakuhle khe sincoko iindaba zethu zakudala. Akukho nento intle ngezo ndaba zenu zakudala. Kakade bendizokulanda wena
kufuneka uphinde uyokuthetha nalaa ntombazana yakazamisa. Oh, kwelo ke. Masingabusachitha xesha gcina. Fethu, ungahlala wonwabe wena sawubuya msini. Intoni? Andimfuni apha endinam. Funa uzowolela bonke abatsotsi abaqhathileyo? hayi andikhathanga mntu ndibambe i-jackpot ngendlela eyiyo ngoku abantu balandelela mna ngasemva befuna le mali yam. Khangela apha, andikufuni apha kwam. Gcina, ke sihamba thina. Fethu, ungabuhleli wena apha. Usonwabile sopolo sabonana msinyane. Uyazi yayiyenye yento ezazinceda xa undisekela lo mntu onobuqu ukuba wenza izinto zinyamalale kakhulu. Akho nto ihlekisayo ke apha. Benikhatha abantu ngolo hlobo. Hayi kaloku Gcina sasebatsha nathi ngelo xesha. Ayisosizathu eso. Benifundisa abantwana bethu ububi. Ingaba yenza nindwakazi uciki kwezi ntsuku? Mna ndenza umsebenzi onobuhle kwaye ubhatala kakuhle umandi. Unobuhle? Inoba uyaphumelela kodwa ukhangele kumhle nawe. Kuthanda unxibe icici elinye nje? Andiwanxibi. Livela phi ke ngoku eli? Lize njani? Hayi liyafaneleka. Xa kufuneka wena unxibe nelinye. Heyi. Andiqondi ukuba Aha! Umzwandile ukhangeleke netyala. mna ndenze ntoni ngoku? Hayi kaloku kwemani. Livume ityala tyhini. Nika uciki icici lakhe. Andikhange ndithathe icici likaciki. Haya! Kup! Nali, ngqoweni yakho. Engqoweni yam Eke. akukho nto. Oh, Kwethi ndewas. Ezintwana zangoku amakhwenkwe akuthandi unxiba amacici kodwa kufaneleki wena. Uyabona ke. Eke. Nangoke ayahambelana. Hayi khona. Akuzokuwapha ucikizwa loo macici. Ayabonakala uba ngawexabiso eliphezulu. Ngoba ndingena kunika amacici oxabiso eliphezulu. Ndiyakuthembisa mama kungekudala. Abafana baza kumnika izihombiso zentsimbi zexabiso eliphezulu. yho awasemahle. Enkosi. Tata, uza kumyeka wathathela amacici? Hayi kaloku Gcina. Sisiphe sihle suba ngabe uyasithanda ke makasamkele uvumelekile. Khulu uyabona uba mahle kwamacici endiwaphiwe ngutata uMakhalima. Yho, akamahle. Ndiyathemba khona amanye. Wethu ubeke phantsi ikofu leyo thuthi xwa. Le ephezu kokhukhulu bovu yeyomhambi. Ndicinga ukuba uyayithanda xa iqatha noko. Ndiyabulela. Wazenjani? Molweni nonke. Ingaba nam Hey, ndinekomityi? mthuthu mfanam. Ufike msinya singakakulindeli. Ndifuna ke ngonje wazi umhlobo wam omdala Fethu Makhalima. Fethu, unyana wam lo mthuthuzeli. Oh, ndiyavuya ukwazi tata. Ndimlowo. Awu. Tyhini mfundisi. Ubusiswe ngabantwana bahle mfundisi. Yiyo lento lentwana intombi zilandela ngasemva kuthi rho. Awu kata kunjalo tata, bandichasile. Bendiba uphumane noluthando ngokuhlanje. Oh hayi. Uhambe nelinye irhumsho kuthiwa lasana kakhulu notatakhe. Kaloku amantombazana sithanda kakhulu iimoto. Amarherhe ba-eranti. Awu bethu. Akokho ubethu nganto apha. Kudala ndimxelela uba le ntombazana ayilunganga. Ayu, khawume Gcina. Uthatha ohlobo phambi kondwendwe lwethu. Kutheni ungamnikanga umsesane nje? Ophu msesane. Xelele mzwayi. Kum. Andinawo. Ndiyazi ukho. Usepokoteni yaka kunjalo? Eke. Kuba ngaba beyinikile ngengekho enkathazweni. Ubani igama layo le ntombi? Kunoluthando. Kodwa awukho nje apha. Ewe. Kodwa xa ibidimi ndiza kunika intombi umsesane wexabiso elingaka ngendingeke ndiwufake epokothweni. Bendizawuthi thwa esibhadini sam. Mfundisi, nganda le nto. Tyhini, lo mfo kalunganga.
Tyhini. Uvela phi ke lo msesane? Asingowami nje. Uvela kule ndawo macici amaphuma khona Jonga. Hayi, andinakuwamkela. Ndiyabulela tata Makhalipha. hayi andinanto yokwenza ngalo msesane inokuba ngowakho uyabona ukuba bunike unolithando lo umsesane ebengeke ahambe nelapha ntuli andithi Ewe. Kodwa ukhangeleka ungewexabiso eliphezulu kakhulu. ewe ngobexabiso kodwa wena ubungifuna umthengela umdlungu womsesane Mfundisi. Mandikubone. Yintoni ngoku? Kukho into echayo. Akho nto itshayo, kutsha ntoni? Mhlawumbi ngumlilo lo wesihoko. Ke ufuna ndiwucimbe? Ewe. Tata Makhalipha, cela ndibonise ukuba yenza njani loo nto. ngaphandle uba uyandithembisa ukuba uyakuvala umlomo lo wakho Tata, kumele uyamnqanda noko la mfo. Ngoba kutheni icimbe? Thini kumguvela lo? Hayi torho nkosikazi, nokuyiqatha ke le ndawo uyibeka yona. Wethu saqatha asabiqatha. Wakombona phi umfo ohambe ephisa ngezinto zexabiso eliphezulu ngaphandle komguvela? Kwazi kwam amasela nemiguvela akakuphani ngampahla tu. Ewethu kungantweni lo mntu lo uzosimoshela abantwana bethu. Hayi kaloku ugcina, nawe uyathanda ufekethisa abantwana bakho. Ewe kakade xa ngabe imeko iyavuma. Mamela ke gcina, yabona le indoda ndiyayazi uyakwazi ukuxela xa uwina ijackpot. Ewethu andilikholelwa ke elo ibali. Into endifuna uyiqonda ngaba kukho ntoni napha kulaa ngxowa yam. Mhlawumbi uphethe amanye macici. Yabona ke gcina, into endiyaziyo ngofets uphume ebunzimeni ebomini, kodwa ke yobusela hayi akekho kuyo. Wethu ayinaba ngumntu ondixelela loo nto. Wawugqiba ukundixelela ukuba wena naye nanihamba nikhatha abantu ii-PS. Wenza ntoni ngoku? Inobunyamalalisha iTV. I-TV yam? Yimzondile, ucinga uba yintoni uyenzayo? Uthi yintoni uyenzayo? Hayi mamfundisi, siyadlala nje. Ndizama ukwenziwa lathi katata Makhalipha inyamalala ephokethini yakhe. Eke, nditheni kuwe? Benditheni kuwe? Qima kaloku mamgcina, badlala abantwana, akho ngozi kulaa nto. Miye kumntana onwabe. Akukho bungozi. Ekusitretsheni ipokotho akukho bungozi. akakabi nabuchule noko khangela apha mzwandile masiyilinge kwakhona uyayibona le wallet ndizayithatha ndiyifake apha kule pokotho yam yangasemva ndiyigqume kwedini andizukujonga ke kufuneka uyikhuphe mna ndiza kube ndithetha nocikizwa nantsawu Mfundisi, kawunqande le nto enzekayo. Khawume torho. uyabona abantu abathembakalanga umntu ukhosakele ngokuba angakuthathela imali yakho yonke angakusinayo nepeni kwaye kufuneka ujonge kulo mhlaba ngokuba sengumhlaba wotsotsi mna ndisanda ukhuthuzwa kwezi veki ziphelileyo imali yam yonke uyazi ndizimisela kwinto enye namhlanje ukuba imali yam ndingabe ndiyifake epokothweni yam yebhruku ndisibeke apha epokothweni yam yebhatyi Hayi yenza njani loo nto njani? Ndisibonile isipashi sakho sepokothini yakho. iva umfundi wam ufuna ukuqonda ukuba uqhathwe njani Ke umfumane kakuhle. Awunalo elinye iqhinga elifana neli? ewe ndinalo kufuneka uhlale ezifundweni zakho zesikolo uyakulamba ukuba ufuna ukuba ngusobuqa Uthi ndizibukelela i-TV bhetere. Kukho umvuzo omkhulu onikezwayo ngokuphathelelene nolwazi olungadala ukufunyana kwezi zihombiso zeentsimbi. Ngoku ke siza kunibonisa ezinye zezi zinto zibiweyo. Ukuba kungakho okunikezayo nokuba yiphi na kwezi zinto, kungenjalo ube nolwazi olungakuphelela ekufunyaneni kwazo. Siyamiya waphindile le nto. Hayi mfundisi, kofuneka siyizame kwakhona iyolungiswa le nto tyhini. Mamgcina, indlela oyibetha ngayo inene ngathi kwafuneka sithenge enye ngoku. Hayi wethu, ukhona umntu oyivileyo nambani? Yiphi inombolo? Le yokuba mawutsalelwe umnxeba ze umntu abe nokufumana umvuzo xa exelile. 940 1313 Yu, bangabe uyamkholela la mfo, inene makuba unyulwa kanje usisidenge sinyulu. Ugcina kodwa ke yeyiphi enye into endingayenza? Tyhini, unokumbizela amapolisa la mfo. Tyhini, nantsi into onoyenza. Noko gcina ndibona ubungqina obaneleyo sinabo kweso sityobo. Ewethu, amacici. Umsosana kamthuthuzeli. Naye yonke laa nto iphaa kulaa ngxowa yakhe. Ayibobungqina boneleyo kuoba. Hayi ke gcina, into ongayaziyo tu yinto ekulaa ngxowa. Uba ngabe uthetha ngamacici nemisesane, yabona ke ezo zinto kusonokwenzeka ukuba uzifumene ngokusemthethweni.
hayi mhlawumbe unyanisile ukuba makazinxibe ngokwakhe. Indawo yokuqala ubungivumela ntoni lamphuma kahlala? Kaloku ugcina lo mfo waye ngumhlobam andikwazi mmangalela emapoliseni. Mhlawumbi ke ngomso. Oh, bangabusekhona apha. Kutheni le nto zonke iintombi zalapha zingafuni uthetha nam nje? Mhlawumbi bayazi ngomtshato wakho. Oh, andisoze nje andinakuze nditshate, uyayazi nawe loo nto. Hayi nabo kaloku mhlawumbi bayazi. Hayi suka, nina abantu ababhinqileyo nzulu kakubi. Hey Magogo, ndivile ukuba nihlala nootsotsi nezihanga apha endlini yenkosi. Mafoneni, qabu nje ukuba ndingeyondoda yakhe lo mfazi. George, isile la nje. Kuphela kwento ndingayithandiyo ke le. Utsho le yendlu yenkosi? Hayi, nditsho leya le ntwana ukuba mayikubiza ukuba uyinkuthufu yexhewukazi. Uyaphi? Ndibethwa lakho vese kuseni. Ndakubona apha ikhoyo. Hayi ndiyazi, wena hlala apho khona. Theni sekungathi sizaba sisiqhelo nje kwesibini ndibona imali ngakwezintsukwana ezimbili. Sisi, ingaba unolwazi ngoFats Makhalima? Fats Makhalima, isincinge Fats Makhalima, Fats Makhalima. Fats, ewe, ndiyamazi. Ufuna ukwazi intoni ngayo? Masamkele uFefe. Yanga inkosi nganikhusela inikhokhele inithamsanqelise ngokude kube sephakadeni. Amen. Amen. Uxolo mfundisi. Sive ngathi ungaba nolwazi ngomhlobo wethu othile. Ubani ke lo? Ndithi nguFats Makhalima. Kodwa ke kukho into endingayiqondiyo. Nimfunela ntoni kanye kanye? Oh, mandithi ke mfundisi, uyabona kukho into asibamba yona. Ngoku ke size malunga nento uba azosilungisela loo nto, yaqonda? Mandibizi noNceba azochasisela ngokwakhe. Thula wena, akukho nto yaziyo ngale nto. Kubani lo noNceba ngoku? Inje le nto wena mfundisi ke mandithi unoNceba lo ngudadewethu omncinane. Bangihlalisa apha emotweni bacinga mna ndohlala ndilinde benini apha emotweni andibazi babalinde ntoni phaa. Uphi? Andikamfumani? Asikamfumani Ncebsi. Ndiyacela torho mntakwethu khawuhlale phaa emotweni silinde kancinci nje. Aba bantu bona ingaba bayamazi apha khoyo? Ewe, bathi bayamazi. Ngoku nilinde ntoni? Ncebsi khawume torho khawubethele phantsi ngumfundisi lo. Khawuhloniphe torho. Umfundisi unyanisile. Uyena ofanele ukuqhuba lo msebenzi. Yintoni mampini? I-TV imkile. I-TV? Nkosi yam, uyabona ke mfundisi, bendikuxelela laa mfosi sikrelemnqa. Uza kuya ke ngoko emapoliseni? Yini? Amapolisa? Uthetha ukuthini lo mfazi? Hey, uFats ube i-TV yam yandiva. Phela ke akho mntu emapoliseni yandiva ndithini? Khangela apha,
Awuzangiqala into mandiyenze. I-TV yami libiweyo. Indoda yami le ithathileyo. Ntoni? Ngumyeni wakho? Ewe, ubezaba nguye. Sinendwendwe eziyi-500 ezisilindile ecaweni. Nguye lo akabonakali. Apho ndimfumane khona, ndawumbamba ndimthatha, ndawugqiba ndimbulala kwenja. Imampinga, uphi lo Fethu? UFethu undithembise ukulitshata. Ewethu uphi? Kanti ngiyondixelela ndingekabi krwada. Awusoze ugqithe mna ngobukrwada bhengxeshe ndini. Mampinga, siyondlela uthetha leyo. Ibingeze njongo zam uba krwada tata mfundisi. Ndiza kukuqhekeza sinothungwana ndini sexekokazi. Uyandiva? Khaniziphathe kakuhle torho. Umkile, ingathi utsibe uthango ngasemva. Lilinde ntoni zana ndiyamfuna. Yenzeni khanophula into zam kula ndlu net. UFethu ucele kum umtshato phezulu namhlanje. Kuthetha ukuba ndingoyena acele kuye butsha nje. Yekukudlala. Wacela mna kuqala ndikuxelele. Ukuba utshintshe ingqondo, isizathu ndiyasazi. Mampinga, nawe nonceba anikwazi uba nendoda enye nobabini. Sawubona uba wona uzawuwina. Kaseni. Akekho manje ubalekile ubudoka ngasemva lamfulo. Masikhawuleze ngifuna ukwisithathu esilandelayo. Ngilinde ntoni ngisambeni? Yintoni? Mampinga miya. Uyena yena. Miya kambe. Namhlanje sayibamba lampanga. Nize nimtshatise. Nizawufa. Mampinga, miye kahambe. Ewethu, xa umfumene nize netelevision yam okanye ndiyawunibambisa. Hayi mamfundisi. Iminyaka eli-15 ungekho umuntu ofuna ukunitshata. Ngoku ufuna ukumbambisa. Hayi suka wethu. Lisela lenxila la ndoda. Mamfundisi, mhlawumbi ingayiphelisa imbambano yenu le nto. Akathuthi tu wena. Uyithatha bule TV? Mfundisi bendizama ukuthi Ewethu i-TV yethu nje lena. andiphiki nam ndifuna ukutsho ndithe ndilapha ngasemva ndahlangana nendoda ibaleka ikhefuzela yandinika yona isithi mandiyilungiselele yona kuba yophukile. Benditshile ukuba akalosela. Kwaye ubunxila bona awusisona. Hayi suka uthule wena. Oh, enye into bendinike yona yile. Utheze ndincede ndiyithathe kuba kaloku behlawulela ukuyilungisa kwam. Ize ithi ke nokuba intoni na eyitshintshi kule mali inikwe umzwandini. Hayi suka kwafuneka siphinda ukuyibhatala ukuze la TV zilunge kakuhle. Oh hayi noko mamfundisi. Ibikukuphatha nje amaqhosha nathile bekungekho nto ingako noko. Yona le mali kufanele iye kumzwandini. Nkosi yam. Ndiyanqwena uNonceba angakalinga mfumane. Wow, amen kuloo ndawo. Amen. Amen. Uzawubuya.